Zomite pen bangci muh ni hiam ci-in hong kigen ding bang leh a kikhenkhente hi. Pawlthak din ding hamsa sa lote hi ci leng kikhial kei leh kilawm sa ing. Tunai-a Zomi sungah thupiangte i et tak ciangin ah Sia Do Khup thugen mah phawk kik zel ing. Bang hangin ah Zomi sungah pawlpi kikhenkhen a hiam ci-in a dotna, a dawnna ah, dotnate a dawnna ah, ei Zomite pen nidang pek panin ah makai ut in ah khuasat a utte hi a, khuasat thei ding beh le phung a neih nak uh leh khua a sat pahpahte. Tua ahih manin ah Zogam ah khua pen gol lo napi in ah tampi tak i omna tua hang hi ci-in ah a na genna phawk mahmah ing. Khuasat ding tak ciangin siampu ding khat, hausa ding khat, mede, siksek ding, tua khit teh lawhte a phan thei ding le a gamvak ding. Unau sung khat a cin nak uh leh, phung khat a cin nak uh leh a khuasat uh hi. In ah uliante i hausate i khutnuai a om sangin ah amau le amau din pen ut zaw in ah kal a suan den Zomite i hihna tawh kizui in ah biakna i tun tak ciangin ah zong a tua bangin ah pawlpi a kikhenkhen hi hang. A diakin ah AG bang hi leh, hun zang, a siapa un ah hun zang thei dingin, la sa thei dingin ah guitar khat a neih nak uh leh pawlpi a ding ngam cih zah dongin ah nidangin ah a kigen ngei thu ahi hi. In Zomite kikhen pen haksa a sa het lo. In tuam din cih khawng haksa a sa het lo pawl i hih pen i tangthu ah a om khat hi in ah Zomite i pianpih bangci ding ia, ei i sign ci ding liang, ci liang ding hiam re. Ei i ngeina khat in ah Zomite pen bangci muh ni hiam ci-in hong kigen ding bang leh a kikhenkhente hi. Pawlthak din ding hamsa sa lote hi ci leng kikhial kei leh kilawm sa ing. Zosuan Zotate tenna ahi Kawlpi ah inn hoih a lam nuamte adingin Mercy Myanmar Construction Company a paisa in ah a om den hi. Inn a neu a lian design tuamtuamte etlawm tak le a muanhuai pen le a zat nuam pen dingin ah a kilamsak den ahi hi. Vanzatte zong a hoih penpen le a tawmbei pen dingin ah kigelsak den hi. Nasepnate nisimin ah kivil den a, inntekte i lungkimna mah bulphuh penin ah a kinei den ahi hi. Tua ahih manin ah Zosuan Zotate adingin MMC phone number 259175649, WhatsApp le Viber adingin 959253399. In hih Mindat lam Matupi lamah gospel pai in ah ka hih lai-in amau pen khua khat le khua khat pen a tawm pen tai 10, tai 10 le tai 5 cih bangin ah a kigamla uh hi. Tua mah bangin ah khua khat pen ei danin ah inn 20, inn 30 bek cih bang om hi lo in ah, khua khat i tun nak le tua khua pen a tawm pen inn 50 panin ah hong kipan to pah mah lam hi. In a tamzaw pen inn 100 le cih kim vive hong hi pian in ah, khua zong tam kituak khol lo. Tai tampi ni khat lampi i pai hang zong khua tam a kituak lua hi khol lo. In ah ei Zogam bel tai 3 halah, tai 2 halah khua khat ta kituak to in, khualzinte ading bang bel tua bel khat veite lam kawmkal haksatna i tuak zongin ah a senpi na khat bel om bilbel sa ing. Ahi zongin ah kikhen a ut mahmahte i hihna tawh kizui in khuasat bek hi nawn lo, pawlpi sat bek hi nawn lo. Mede, party tun Kawlte pa le mayong masi ne i gam pen party tawh hoih takin a kitelna tawh pai toto hi leng, Zomi party zong khat bek om lo lel ding hi. Mailam ciang nih le thum a ngom lai ding. Prophecy ci liang ding hi a, A piang thei thu ding ka muh kholh, i gen kholh theih ciam ni, mi kei pawh i gen kholh theih i le lei tua bel. Ina. Tun Zomi sungah a diak a ZNP hong om. A tua ZCD om, tun ZNP hong om. Mayo machine a kua a kua i zong democracy hi tua hi zong tua dan kitelna tua i pai den gam, Kawlgam khat ang pai to den le bel. Party zong hi bang hi lo ding hi, mailam ah ang khak khang lai ding hi ci maw. Tua khat ang om in cin. Tua khit takte tun Zomi sungah thautawite na tawm zong kikhenkhen. Aina, ZRA le AC om, PDF Zoland om, tun ZNA om. En tun tua sung pana, ZRA le AC pana zong tun hong kikhenkhia. En kikhenkhia ci leng thautawi ang khenkhia cih sangin a supporter teng kikhenkhia ang suak leuleu. Ina, hi a kikhenkhia tu pen, a nui kawmsan ka gen zenzen hangin lam khat pan Zomi i hihna khat en leng, a dahhuai mahmah thu khat hi ve. A dahhuai mahmah thu khat hi in, ahi zongin a ciamnuih cih takin a gen hi leng nuihzak huai zezen. Ahih manin a nui kawmsan hong gen hi mai ing. In a langkhat a panglamte na hih le bel, a awi in a lungdam zong om in teh. Tua khit takte a ZRA le EC a um geungau mite adingin a en leng a hehhuai thu khat hi. Ahi zongin Zomi tangthu, Zomi dinmun in a laizang panin a ente adingin hih pen a dahhuai mahmah thu khat hi sai. A Zomi sua kikhen kikhen hi den ke. Kipawlna pen kho thei mahmah lo. Tawm leng i tawmna hangin a thanem kisa in khat le khat kihuai zo lo in kikhenna hong piang. Tam leng thahat kisa in khat le khat ki-awlmawh nawn lo in kikhenna hong piang. Tua Zomi Women Power te live bang pen puaisu mahmah ci ni maw. A diakin Thomas Tuang i thugenna hangin. Ina, i thu a gen zong pen lam khat panin thuman a genkhia hi in mipi theih ding a kilawm ci ding maw, ahih kei leh thei leng zong kikhial lo ding a khat a thei kha i hih manin amah tawh zong lungdam huai ahihna pulak nuam hang in. Ahi zongin hih Zomi i kikhenkhenna bulpite i ngaihsut tak ciangin ngaihsut huai ka sa mahmah hi. Ina, Zomite pen guallel leng guallel siam lo, gualzo leng zong gualzo a siam lo, thanem leng zong thanem siam lo in, thahat leng zong thahat a siam lote hi mawk hangin picing nai mahmah lo ci ding maw. I tuahkhak thute tung panin pilna i lak ding pen nakpi takin kisam ahihna kilangsa mahmah ing. Ina, tua i siam loh tektek lak guallelh khawng thanem khawng pen phadawm lai. Ahi zong i gualzawh i thahat tak ciangin siam lo kan hi hang. ZRA le EC pen a tha hong hat to in Zomite langkhat bangin a diakin US a omte tamzaw phial bangin ZRA le thang piak takte ZRA le pen hong kiphasak khai ding hiam? Mede, Thomas Tuang i gen dan hi le ZPCC te i thuneihna pen hong sang lo mahmah ta in, We Love Zomite ahi zongin Women Power te, ZDF ahite ahi zongin tuate hong awlmawh nawn lo in ZPCC gamtatna tangzai kisa lel, amau le amau vanzo kisa lel ahih manin tuate hong nawlkhin uh takteh a dang tengin zong a thuak zo nawn lo hi ding hiam? Amau a kipawl nawn lo hong suak uh maw? Hih in ZRA le EC in pen sum le pai ah tu laitak US khawng Australia lamte ahi zongin siang gen leng Kawlgam a ciah sawm nawn lo, a ciah nawn lo nading gam ah a teng Zomi teng in sum le pai nei kisa, thahat kisa in na thukhensatna uh pen khauh ci ni. In khial hi khial lo hi cih bel hong gen nuam keng. Ahi zongin tua hangin mipi pen tu in hon khat tan lawh leuleu ding hi uh teh. Nung in PDF Zoland thahat laitakin decision made khensatna khat a khiat uh pen gamta khial ahih manin mipi hon khat tan lawh hi. Tu in ZRA le EC te in nungkum a kipanin a a ngaihsutna uh a khial ahi lam pen tu kum panin hong kilang panin ah hong kigenkhiat tak ciangin ah bangci ding hiam, sum le pai a neih hangin ah mipi pen honkhat taisuah leuleu suak hi. USA Women Power te, tua khit teh ZDF te, We Love Zomi tengin ah ZRA le panpih nawn lo dingin ah hong langpang taktak lian bang hi zenzen leh a ZRA le zong pen thanem zo mahmah lel ding hi. Ina tua khit takte hih kilem lohna, hih kikhenna, khat le khat kideidanna, khat le khat mun kipiak lohna, khat le khat mun kideih ngawhnate Zomi sungah kipawlna khat sungah ZRA le EC mahmah sungah Zomi movement a sem, Zomi a vei, Zomi a khual, kisaina ma a pangte sung mah ah zong Zomi tua no department a tuamtuam, no kipawlna tuamtuamte na tawm kihuai zo lo ci i muh takte mipi lak panin ah zong hih pen khamuanna ngah ding mede ZRA le EC pen muanhuai hi, belhtak hi cih lungmuanna taktak pen mipi tungah a om ding hamsa ta. Ina zania video i genna a om mah bangin ah i gualzawh dan i siam kul e, i thahat le i thahat dan i siam kul e, ei thahat kisa themkhat thahat kisa ina ei thahat teng bek hi luailuai ina thahat lo teng heuhem om pian. Ei kei leh ei thahatna teng pen mite na hong khupnelh ding lau ina a dangte dal cih khawng ahin Zomite pen gualzawh dan siamna het lo, thahat dan siamna het lohna kilang ahih manin ah hih pen a dahhuai mahmah thu hi ci-in ah kei bang ka na mu hi. Tua ahih manin ah ZRA le EC ahi zongin ah bangbang ahi zong kipawlna thau tawh ahi zong, naingan hi ahi zong, bata hi ahi zong i thahat laitak pen thahat dan siam ding hi hang. Thahat dan i siam masiah pen bangci ding hiam, sawt kip lo ding hi hang cih pen i tel mahmah ding thupi hi.